Bu araplar kün-künden bıqalar. Para, para dep endi deli olacaqlar. O apay! Üylelike ne aşaycaqmız bugün? Qatıqlı ot şorbası. Kene seniñ botqañ? Etsiz tek botqa ola. Endi etsiz de pişirmege ögren. Ahay, importnıy maşinalar kele, ğaliba, bizge. Bağışlañız, Veli degen adamnı qıdıramız, bu evde yaşaymı? E, bu menim. Sizge musafir keldi. Ürmetli şeyh Al-Rahat Al-Luqum ibn Salhat Ual-Fidan. Veli. Tahlı baq. Valâ. Memnun. O da. Şeyhniñ qartbabası sizge soy ola. Tazal qivura arfaqtirun. Ya. Ve yaqında keçinip, bütün baylığını sizge qaldırdı. Baylıq, soy, toqtañız. Ne ayaq üstünde oturasız? Yürüñ evge, buyurıñ, keliñ. Kim keldi? Musafirler, qıymetli musafirler, apay. Arabistandan şeyhler para mukâfatını ketirdiler, para mukâfatını. Nasıl mukâfat? Bilmeyim, ğaliba, yüz million dollar. Tez yap qave. Yahşı. Şeyhniñ qartbabası bütün torunlardan tek sizni seçti. Sağ olsun. Lâkin yazıq, pek yazıq aytam, kerçek aytam, çoq şeyler maña ögretmege tırıştı. Qırımnı, Qırımnı seve edi. Añlaysız? Şeyhniñ qartbabası iç bir vaqıt Qırımğa kelmegen eken. Qırımğa mektüp yazğan edi. Mektuba. Hoş keldiñiz! Buyurıñ, musafirler! Qave sizge! Oraza vaqtında qave yasaqtır. Oraza, oy, unuttım, bağışla, vay, aqlımdan çıqtı da, ey, apay. Alıp ketemiz bunı. Soñ? Şimdi, bir daqqa. Selâm aleyküm, çıq aydı, çıq, mına. Sen ne isteysiñ? Ya sen neniñ özüñ ayttıñ, bazar künü kel, maşnanı yapacamız, mına men keldim, mına, er şeyni aldım. Men tünen aytqan edim, bugün ise bugün, yardımıñ kerekmey. Bar, ket endi. Toqta, Veli aqam, ya sen neniñ ayttıñ, men keldim, işlerimni taşlap, ep şeyni saña keldim, le. Defol, kolhoznik! İşte, mına böyle yaşaymız, Allağa şükür, bu künleri de kördik, oraza tutamız, imanlarımız qavileşe. Şeyhimiz de tanış olğanına pek memnun, sizni de begendi, köz tiymesin dep ayta. Sağ olun. Namaz vaqtı keldi. Apay, cançığım, namazlığıñ qayda? Ne? Qani menim namazlığım? Nasıl namazlıq? Seniñ sıcağıñ bar. 36 ve altı ketir! Deli. Kim anda ya? Kele, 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 kele. Maşallah! Selâm aleyküm! Nasılsıñ? E, susuñ, e! Ya siz mında ne yapasız? Allah, Allah! Bay, zengin bir erif olğan ekensiñ, dep eşittim. E, ağa, maşallah, maşallah! Saña miras tüşti. tüşti, yuz million dollar! Tınç olun, tınç olun! Ya bu haberni kim sizge ayttı? Kim ayttı, kim ayttı? Apayıñ telefon açmay. Boq olı boq. Ya kerek olğan vaqıtta sizni iç bir vaqıt tapıp olamazsıñ. E-e-e, yerge tüşti, yerge tüşti. Fundament qoymağa, ştukaturkanı yapmağa kim yardım etti? Men yardım ettim, men, men. Ya anam? Ev qurğanda tize, maña para kerek dep kim Kim berdi paralarnı? Anam berdi. Ke, ağa, yardım et, kadâ. Apay, sen ne er kimge telefon açıp oturasıñ? Quvanğanımdan baq nasıl baht başımızğa keldi. Öz işinen oğraş, menim işime burun soqma, añladıñmı? Sen para dep aqıldan taydıñ, soy-soplarnı quvdıñ, belki meni de quvarsıñ? Yahşı fikir, bar ket! Menim endi yuz million dollarım bar, yuz apay özüme ala bilem, bar ket! İşte, miras meselesine keçeyik. Buyurıñ. Aytqanım kibi, qartbabañız bütün baylığını sizge qaldırğan. Bizde vesiqalar azır, olarnı sadece imzalamaq kereksiñiz. Yahşı. Buyurıñız. Sağ olsun, qartbabam. Nege kerek edi? Ay, olsun. Bu da sizge. Bu pıçaq? Bu eñ qıymetli qılıç. Ya, ya altın qanı? Mına, altın. Bu, qartbabañıznıñ qorantası içün eñ qıymetli bir şeydir. Asırdan asırğa, nesilden nesilge, torundan torunğa berilgen şeydir. Ne ise, sizge de tüşti. Kerçek desem, siz içün pek quvanam. Pek bahtlı insansıñız. Alıñız. Velâhi, yazıq ki, şeyhniñ vaqtı pek az, onıñ içün biz ketmek kerekmiz. Ürmetli şeyhimiz sizni öz sarayında körmege pek ister edi. Sağlıqnen qalıñ. Ya, toqtañ, bu, bu pıçaq altından yapılğanmı? Bu, sade Arabistan demirinden yapılğan pıçaq. Ve o, seniñ adamcılığıñnı açacaq. Yalla! Yalla!